Chérie, oui. Misy lehilahy présenténao aminaka? Zao agnarana anazy. Michel. Fa bébé taogno. Ma chérie, za zay zala fa kamo agnano rencontre, histoire d'amour za fa reraka. Reraka za voakogno loatra, je suis fatiguée avec tout ça. Ambesa tsendrika e, miambigny tsendrika. Mama boss marina fatana mama. Eto zany e bandy vao tena hoe tena tratra le maiky poitrine. Gâteau ni nare e? Tignanao misy champignon, gâteau champignon, gâteau poivron vert, gâteau poivron vert. Bon appétit fa za aloha alaka boisson nare. Hitanao? Tiens. Karaha Robert zigny. I bac plus 69. I diplôme, pilote. Izy zigny teo. Zigny ndraiky mitovy aminanjy fa tsao fo kambagna aminazy koa zigny e. Tsao fo za ndraiky tsy matoky sompiavy. Agnontaniako boka io fa tsy mazava aminakahy. Agnontania fa reo ndraiky mitovitovy. Na fomba Tsy mitovitovy fa mitovy. Na fomba fresque. Zafady edy. Agnontany raha anao za. Anao tsy ndraiky Robert edy za? Roberto Gonzalez Di Martino. Anao zigny. Anao za magnano saradala io. Azovy Roberto volanao. Roberto zegny Di Martino Gonzalez. Anao zigny. Tanao madama, za ke io en plein travail za ke io. Za zegny za tsy tia mifamatra amin'olo. Ke zao agnarana anao bas. Henri Beketrika agnarana anaka. Henri Beketrika? Henri Beketrika agnarana anaka. Agnontania edy, agnontania io. Zareo Facebook na azovy Henri Beketrika amin'ny Facebook eko. Za profilina misy vody magasin za miaky magnano karaha io. Za tsy mahafantatra olo volagninao zay Robert. Nareo karaha mampiresaka nareo. Ary ke tsy havanao feky Robert zegny. Tsy zala tsy matoky raha volagninao zegny. Manafo Lokiky agnaran'izy igny. Ainao ma Lokiky? Kambagna aminakay zay misy anigny mirala. Lokiky, Giovanni, Saïdy, Mompete, Peterson. Zegny zay. Fa Lokiky eto volagninakeo. Ino ndraiky histoire nareo sy Lokiky? Pilote izy juste aminakahy. Manafo. Plongeur izy ake. Manana bac plus 69. Manafo. Anao fa napresany Lokiky. Fa solokiny fa seky solokiny za fa -5. Fa nareo tsy miaraka. Za ndraiky mbola tsy niaraka taminazy fa izy fa tagnatragnonakahy. Izy fa courant fa pare za fa nagnanaovany inty larme de caïman, pleurs de crocodile, toumoigny izy histoire d'amour nazy zegny. Zalahy. Manafo Lokiky. Zay lehilahy tsy nana. Tsisy andrapiova Lokiky. Anao mafantatry Lokiky. Direct fa Fafao numéro 9. Fafao agnaty répertoire anao numéro 9. Anao misorany Marie Joseph Andriamanitra anao ke tsy tafiditra tamin'ny Lokiky anao. Lokiky histoire an'le bandigny ake. Izy ake de Lokiky. Manafo mahay fririna zay. Manafo. Machine. Mitovy loatra zigny. Mitovy maro ireo e. Tegna mitovy. Telefôny nazy nadignany. Aia. Ambesaka etsika tsao Robert. Tonga de cahier. Ambesa diranada iny ana 3 jours tsara iny any ko Robert. Fitsaram-bahoaka. Asinao kambagna aminazy, asinao izy. Zany marigny. Tokony hay livre fa style. Robert.
Io, mamma boa. Poitrine ma chérie. Tcha. ary de tegna izy zany eritreritry-kambana aminazy na hoe la famille na hoe pralahy Pamitika tsy manjary. Na mpamosavy mandeha aly igny mbala misy mahita. Eto eky izy nataiky Robert ihany no tiako izovy. Tena Gonzalez izy. tiako Beketriky Henri. Ha! Fa Di tsy Martino, haiko Gonzalez. Izy fo magnano raha jiaby. izy zegny le baka Eto eky 69 inyany. Dirany jour aminakay inyany. tsisy fika Karakory maserinaka e, anareo karakory tsirony katonareo. Tsara Gonzalez tsara Di Martino, tsara Roberto, Robert azovy koa, Beketriky azovy koa. Tsara gâteau-nao zay tsisy tombonao zay nde. Igny. Andesiny.